Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатцәа иҳаҩсуа ашықәсазы аҵыхәтәантәи реилатәара. Уи аҟны адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет. Ирыхәаԥшит иара убасгьы азакәан апроектқәа жәпакы. Жәлар Реизара аҟынтә ҳкорреспондент Нала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭа. Жәлар Реизара аҵыхәтәантәи аилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылан 19 зҵаара. Урҭ рахьтә иҟалеит иааиуа ашықәсахь ииргаз азҵаарақәа. Урҭ иреиуоуп ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа асоциалтә цхыраара рыҭаразы азакәан апроект, аҳәаанырцәтәи атәылауаа хымԥадатәи рыбгаԥса аусхкаҿы азакәанԥҵаратә актқәак аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект. Убасгьы, Аҟәатәи ақалақьтә усбарҭа ӡбаҩыс Ахра Барцыц иҟаҵара азҵаара амшхәаԥштә аҟынтәи иқәган. Ихадоу азҵаарақәа рышҟа ииасаанӡа Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы дазааҭгылеит ииасуа ашықәс иалагӡаны апарламент аусушьа атәы. Иаҳхысуа ашықәс имариамызт апарламент азгьы, аиҳабыра зегьы рзгьы, ҳауаажәлар зегь раԥхьаӡа ҳауаажәлар рзы. Иаҳхара ыҟоуп, иаҳхарам ыҟоуп, иҳалымшаз ыҟоуп, ҳакәша-мыкәша аҭагылазаашьагьы ҳара ишаҳҭаху иҟамызт. Убри аҟынтә, зынӡакыс ихьанҭаӡамзаргьы, имариамызт ҳашықәс ҳазхысыз. Сара ҳауаажәлар схы нарханы исҳәоит, иааиуа ашықәсаз ргәыӷрақәа ирымоу, дара рымчала, аиҳабыра рымчала, апарламентгьы убри иналаҵаны, ргәыӷрақәа наӡо иҟаларц даара исҭахуп, шәыхьӡала убри ирзеиӷьасшьоит. Анаҩс адепутатцәа аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит Аԥсны 2019 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет. Аԥсны аҳәынҭқарра аекономикаҿы иареи ажәлар рсоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәра рзы акырӡа зҵазкуа ари азакәан азы адепутатцәа ргәаанагарақәа еиԥшымхеит. 25-ҩык адепутатцәа рыбжьы рҭиит уи адкыларазы, быжьҩык мап ацәыркит. Аилатәараҿы иааиуа ашықәсазтәи абиуџьет азакәан апроект аззырхиаз адепутат Натали Смырԥҳа иазгәалҭеит, мызкы инеиҳаны аус здырулоз апроект аԥсахрақәеи ахарҭәаарақәеи шалагалаз аконтрольтә палата азгәаҭақәа рыла. Сегодня мы рассматриваем проект закона о республиканском бюджете на 19-й год. Согласно представленному проекту, принятому в первом чтении, республиканский бюджет на 19-й год по доходам прогнозировался в общей сумме 7 миллиардов 575 миллионов 239 тысяч рублей, что на 142 миллиона 815 тысяч рублей больше прогнозируемой суммы в 18-м году. Чтобы вы понимали, на протяжении представленного проекта, это прошло порядка 2 месяцев, каждый день заседал комитет. Поэтому комитет вынес своё видение. Данные цифры, которые были мной озвучены, это проект, представленный администрацией президента. Комитет, в частности, посчитал внести изменения в бюджет, республиканский бюджет на 19-й год, с учётом, самое главное, замечаний, представленной контрольной палатой. Вот о чём я сейчас вам и зачитаю. Контрольной палатой Республики Абхазия было предоставлено заключение на данный проект бюджета. Профильный комитет, учитывая данное заключение и замечания коллег, наших депутатов, а также ряд нормативно-правовых актов, которые сегодня рассматриваются, подготовил соответствующие изменения в параметры доходной и расходной части государственного и республиканского бюджета на 19-й год. Таким образом, государственный бюджет Республики Абхазия на 19-й год с учётом изменений по доходам составил 9 миллиардов 735 376 миллионов и 5 тысяч рублей. И по расходам, это параметры государственного бюджета сейчас озвучиваются, 9 миллиардов 841 миллион 127 и 1 тысяча рублей. Дефицит составил 105 миллионов 750 и 6 тысяч рублей. Иҳәынҭқарратәым афондқәа фба: атәанчаратә, амҩатә, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд, асоциалтә бгаԥсеи аџьа ахьчареи рзы афонд, ихымԥадатәиу амедицинатә бгаԥса афонд, арепатриациа афонд уҳәа, ҳазҭало ашықәсазтәи рбиуџьет азы азакәан адепутатцәа еицҿакны ирыдыркылеит. Амш аусхәаԥштәаҿы убасгьы иқәгылан акцизқәа рзы азакәанқәа аԥсахрақәа рылагалара. Уи азҵаара иазԥхьагәанаҭоит аҭаҭын лыхқәа рахь иаҵанакуа аалыҵқәа акцизтә ахәқәа реиҵатәра. Иара убас ари акатегориахь иаҵанакуа аимпорттә аалыҵ азы акцизтә ахәқәа рышьҭыхра. Аха уи аҩыза ажәалагала адгылара амоуит, апроект рыдыркылеит аԥсахрақәа аламгалакәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Атәыла азакәанԥҵаратә актқәа акык-ҩбак рҿы аиҭакрақәа ралагаларазы азакәан апроект рыдыркылеит актәи аҩбатәи аԥхьарақәа рҿы. Убасгьы Екатерина Ҭырқьԥҳа Аҟәатәи ақалақьтә ӡбарҭа аӡбаҩыс лыҟаҵара адепутатцәа ақәшаҳаҭхеит. Егьырҭ иаанхаз азакәан апроектқәагьы рыдыркылеит апарламент адепутатцәа. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ельдар Дамиров, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснатәыла ахьчара аминистрраҿы еихыршьаалеит сынтәатәи рыратә ҵақәа рынагӡашьа. Ауаа реизара далахәын атәыла ахада, аруаа реизара далахәын атәыла ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. 2018 шықәса рзы аруаа рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа рынагӡашьа атәы далацәажәеит атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Иҳәеит изныкымкәа ишымҩаԥгаз арра рҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа арезервистцәа алархәны. Дара убасгьы рыҽрыладырхәхьан Урыстәыла ар абжьбатәи рбаза архәҭақәа. Ари аус иацҵахоит иааиуа ашықәсазгьы. В наших вооружённых силах совместно с воинским контингентом Вооружённых сил Российской Федерации формируется новый боевой состав, укомплектованный вооружением и военной техникой, обученным личным составом. Проводится комплекс мероприятий, в результате которых наша армия становится более мобильной, способна оперативно реагировать на современные вызовы и угрозы. Аминистр убасгьы аруааи аибашьра аветеранцәеи ирыдиныҳәалеит ҳазҭало ашықәс ҿыц. Иаҳхысыз ашықәс даараӡа ицәгьан, даараӡа иӷәӷәан. Аџьабаа дуӡӡа жәбеит, иааидтәалоу зегьы абри, иаҳхаҳгеит аиааира амш ишахәҭаз еиԥш. Даараӡа аџьабаа ҳадырбалеит аиҳабыраагь, ирылшоз зегьы ҟарҵеит ҳа ҳганахьала. Сгәы иаанагоит, иааиуа ашықәсгьы икәаԥӡа иаҳхаҳгап ҳәа, иҳамоу адҵақәа зегь нагӡаны ишахәҭоу еиԥш, аиҳаб дуӡӡа знапы зҵаиз убри наҳагӡап. Агәырӷьа-аччара шәымазаат, ҳаигымхаат, ҽаанбзиала шәнеиаат. Ҳазҭало ашықәс ҿыц аруаа ирыдиныҳәалеит Беслан Барцыц, иара убасгьы даԥхьеит Аԥсны Ахада иусԥҟа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп ҳазҭало ашықәс ҿыц, иааиуа аныҳәақәа. Аџьабаа дуӡӡа жәбоит, шәыжәлар шәрыгымзаат, шәҳәынҭқарра шәагымзаат, аихьӡара дуқәа шәзеиӷьасшьоит, раԥхьа иргыланы аҭынчра, шәара ишәыхьчо, шәзеиҷаҳауа аҭынчра Анцәа ишәыгымжьаат, шәыжәлари шәҳәынҭқарреи шәагымзаат. Азин сышәҭозар, аҳәынҭқар ахада инапынҵа назыгӡар сҭахуп. Указ о награждении Афырхаҵара за орден, Ордена Мужества. За большой личный вклад в обеспечение обороноспособности Республики Абхазия наградить Кишмария Мераба Борисовича Афырхаҵара за орден Ордена Мужества. Президент Рауль Хаджимба. Аԥсны Ахада иусԥҟала убасгьы Аиааиразы амедал ранашьан аибашьра аветеранцәа Гари Зыхәбеи Максим Харчлааи. Атәылахьчара аминистр идҵа аҟаҵара инақәыршәаны, гәыԥҩык афицарцәа чынла ишьҭыхын. Змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан зҽалызкааз иранашьан амедалқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа ашәҟәыҩҩы ду, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара занашьоу Фазиль Искандер ирҿиаратә ҭынха аиқәырхареи аизырҳареи хықәкыс иҟаҵаны, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба адҵаҟаҵара инапы аҵаҩит Искандер игәаларшәара анаунагӡатәразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵаразы. Акомиссиа анапхгара азиуеит Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Адҵаҟаҵара инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә комиссиа напы ианҵоуп 2019 шықәса ажьырныҳәа 31-нӡа Фазиль Искандер ииубилеи иазкны ауснагӡатәқәа реиҿкааразы ажәалагалақәа ҟарҵарц. Иара убас, 2019 шықәса жәабран 28-нӡа ашәҟәыҩҩы игәаларшәара анаунагӡатәразы ажәалагалақәа нарышьҭырц. Урыстәыла Ахада Владимир Путин инапы аҵаҩит Урыстәылеи Аԥсни рҵаратә усҳәарҭақәа рҿы ироуз аҵара аҩтәылак реицазыҟаҵаразы аиҳабыра абжьаратәи еиқәшаҳаҭра ратификациа азакәан. Адокумент кьыԥхьуп азинтә информациа официалтә интернет-портал аҟны. Аиқәшаҳаҭра анапы аҵаҩын Москва 2017 шықәса ԥхынҷкәын 18 рзы. Уаанӡа аиқәшаҳаҭра аратификациа азырухьан Аҳәынҭқарратә Думеи Афедерациа Ахеилаки. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганбеи Ростовтәи аобласт агубернатор Васили Голубеви рнапы аҵарҩит Аԥсны аминистрцәа реилазаареи Ростовтәи аобласт аиҳабыреи рыбжьара 2018-2021 шықәсазтәи аусеицуразы аплан. Анапыҵаҩ документ инақәыршәаны аганқәа идырҿиалоит адәныҟа економикатә усуреи, ақыҭанхамҩеи, анаукеи, аҵарадырреи, акультуратә еимадарақәеи, атуризми, иара убас атауар еикәыршара аизырҳареи русхкқәа рҿы аизыҟазаашьақәа. Ашықәс ахыркәшарахь инеиуеит. Уи иалагӡаны Аҟәа ақалақь ахадара аҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы рынагӡара залыршахама? Шықәсыктәи аусура аихшьаала ҟаиҵеит Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Ҳа ҳҭнықалақь Аҟәа, ақалақьуаа зыхӡыӡаауа, асасцәа зҭаауа, ҳтәыла иахаҿны иԥхьаӡоу. Аҟәа ақалақь ахадара ҳа ҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡареи ауааԥсыра рынхашьа арманшәалареи рзы шықәсык аҩныҵҟа ирацәоуп имҩаԥнагаз аусурақәа. Ҳазҭоу ашықәс ианалагоз ақалақь ахадара аҿаԥхьа ицаны иқәгылаз аусқәа зегьы рынагӡара алыршахеит. Зегьы ижәбоит адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, економикатәи еибашьра ацара иаҿуп. Убра аԥсуа ҳәынҭқаррагьы ианымԥшыр ауӡом, убри ахҭысқәа ицо, убри аҟынтәи, сара сгәанала, даара ихадоуп ҳара ҳҳәынҭқарра убри ахҭысқәа ирыламӡырц. Шәа ибзианы ишәгәалашәоит, ҵыԥх уажәааны шәансазҵаауаз абри ақалақь аҿы угәы иҭои ҳәа, убысҟан ҳара еиқәҳаԥхьаӡаз, абри сара аус зцызуа ауааԥсыра рыбзоурала зегьы наҳагӡеит. Еиҭашьақәыргылоуп Аҟәа ақалақь ахадара ахыбра ихагылоу ақалақьтә сааҭқәа. Асааҭқәа зҭагылаз абаа хәтәы конструкциа рыбганы абетон ҭадырҭәеит, анаҩс иҷыдоу атехника ԥшааны асааҭ амеханизм ҭадыргылеит. Иахьа ақалақь ауааԥсыра рзы ес-сааҭ рыбжьы гоит акыр шықәсқәа зыбжьы мгоз акурантқәа. Аԥсны Аиааира ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵреи инақәыршәаны еиҭашьақәыргылан иара убас Аҟәатәи аколоннада. Ирыцқьаны ирҿыцны ишәын, иара убас аколоннада агәҭаны икнарҳаит асааҭ ҿыцқәа. Ирыцқьан Аҟәатәи ашьха, иаартын аӡыршә. Акоммуналтә усбарҭақәа аӡыршә аус ауа аҟаҵаразы 550 метра иҟоу аӡымҩангагақәа шьҭарҵеит. Ауаа ирхашҭран иҟаз афуникулиор ақалақь зегьы хәыда-ԥсадала есымша мҽыша убра ҳхаланы напыла аус уны, зегьы ҳрыцқьеит. Убра афонтан ауаа ирхашҭхьаз аусуратә иҟаҳҵеит. Иахьа ауаа ахьзымнеиуаз, ҳаинвалидцәа ишахәҭоу рқьаад рзеиқәмыршәо, ражәа ахьырзымҳәо иахьыҟаз аҭыԥ убра иаҳаркын, аҿыц ҭыԥ аҿы иаҳгеит. Аҟәа ақалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа ахыбраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан Аԥсны ахьыԥшымра 10 шықәса ахыҵра инақәыршәаны. Ирҿыцуп 16 уада, иаԥҵоуп 50 инарзынаԥшуа аусурҭатә ҭыԥқәа. Ахыбра ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо иҟаҵоуп, иалагалоуп ҳреспубликаҿы макьаназы џьаргьы иҟам, егьырҭ атәылақәа рҿы рхы иадырхәо аелектронтә гәаран. Зымаха-зышьаха еибгам рзы апандус шьақәыргылоуп. Есыҽны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусурақәа мҩаԥыргон Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аусбарҭақәа. Басла аӡиас ааигәа-сигәа инхоз ауаа аӡхыҵра акыр иаргәамҵуан. Аӡиас ырҵауланы, ирҭбааны аусурақәа мҩаԥган. Есыҽны еиуеиԥшым аусурақәа ҳарҿуп. Ари ашықәс иалагӡан ахәыҷқәа ахьыхәмаруа аҭыԥқәа жәба еиҿаҳкааит, апандусқәа, поликлиникақәа рҿы иҟаҳҵеит, акабинет УЗИ аремонт азаҳуеит, аҩбатәи абольницаҿы аусурақәа мҩаԥаҳгеит, актәи аполиклиникаҿы апандус ҳаргылеит. Акоммуналтә усбарҭақәа ирылшеит иазгәаҭаны ирымаз акыр апланқәа рынагӡара, аҳабла ҿыц аҟны Картоз имҩаду 800 метра еиҭашьақәыргылан. Араҟа аӡысрыц мҩангагақәа ԥсахын, ишьҭаҵан акаҭран. Иара убас мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥган аӡысрыц мҩангагақәа рыԥсахразы Габечиа имҩаду аҿы. Были проведены работы по расчистке ливневого канала по улице Габечия. Протяжённость данного ливневого канала более километра, при ширине 6 метров и глубине более 2,5 метров. То есть был прокопан канал в Сухумское озеро, для того, чтобы отвести воду ливневую от улицы Гобеча и предотвратить подтопление людей во время ливневых дождей. Также была проведена работа по восстановлению канализационного трубопровода напорного, который был частично повреждён. Смыла река подпорную опору, которая держала, по которой проходит трубопровод вдоль нижнего моста Гумысты, через реку Гумыста. Была восстановлена эта подпорная опора и восстановлен трубопровод. По данному трубопроводу канализационные сточные воды откачиваются в Нижние Эшерские очистные сооружения. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥган егьырҭ амҩадуқәа рҿы, иԥсахын аӡыцрыҵмҩангагатә ҵеџьқәа, аӡымҩангагақәа. Ақалақь аҿы иқәыргылан Европатәи астандартқәа ирықәшәо агәамҭаԥсарҭақәа. Аурнақәа, апаркқәа рҿы асқамқәа ԥсахын. Акапиталтә ремонтқәа инарҷыданы акоммуналтә усбарҭақәа есыҽны ақалақь ацқьареи аԥшӡареи иацклаԥшуеит. Шықәсык иалагӡаны еиҭарҳаит 23 нызқьшьаҭа еиуеиԥшым ашәҭхқәа. Иахьазы ҳаҳҭнықалақь ашықәс ҿыц аҽазыҟаҵара иаҿуп. Аҟәа ақалақь ахадара еиҿнакааит аныҳәатә программа, есыуаха аԥсаӡ хада амҵан еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит. Аинтерактивтә хәмаррақәа, акьанџьа дуқәа рфестиваль, аттракционқәа, еиуеиԥшым ақәыргыламҭақәа, абарҭ зегьы ҳақалақь ауааԥсыреи уи асасцәеи рзы. Абарҭ ҳазегьы бзиа ҳаибабаны, пату еиқәҵаны, ҳашьҭеибахны, ҳақалақь шԥеиӷьхари, ҳҳәынҭқарра еиӷьу шԥаҟаҳҵари ҳәа абас хықәкыс ишьҭыхны ҳазнеир сҭахуп. Зегьы ирзеиӷьасшьоит иааиуа ашықәс рзы аҭынчра, абарақьаҭра, аизҳара, зегь рыла ҳабзиоуп. Уажәшьҭа абри адунеи зегьы ҳара иаҳҿырҵаарц иҟоу ҳамоуп ҳәа абас ҳгәырӷьара иаҳҳәаратәы абри изы алшара Анцәа иҳаиҭарц анцәас иоуп. Ашықәс ҿыц ауха ахақәиҭра ашҭаҿы еиҿкаахоит жәлар рныҳәа. Ажьырныҳәа ауха сааҭ 1 азы асценаҿы иқәгылоит аҭыԥантәи аестрадатә шәаҳәаҩцәа. Иҟалоит асалиут. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны арепатриациазы аминистр Беслан Дбар апресс-конференциа мҩаԥигеит. Уаҟа ииасуа ашықәс аихшьаалақәа ҟаиҵеит. Дазааҭгылеит иара убас ҳџьынџьуаа ахьынхо атәылақәа рахь имҩаԥыргаз аныҟәарақәа ртәы. Ажәабжь иацылҵоит Наала Қаҩԥҳа. Аминистр дырзааҭгылеит ааигәа еиҿкааз Иорданиеи Ҭырқәтәылеи инхо аԥсуа диаспорақәа рҭаара. Беслан Дбар иара убас иазгәеиҭеит Шьамтәылагьы иаҭаараны ишыҟаз, аха аҳәаа ахысраҟны ицәырҵыз ауадаҩрақәа ирыхҟьаны уахь ацара залмыршахеит. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аминистр иазгәеиҭеит Иорданиа рҭаара алҵшәа бзиақәа шамаз, уаҟа ачерқьестә еиҿкаареи дареи аиԥыларақәа жәпакы шымҩаԥыргаз, ишрылацәажәоз Аԥсны акультуратәи аекономикатәи аҿиара. Иорданиа ҳаиқәшәарақәа рҿы, убра Иорданиатәи апарламент адепутат иареи сареи аиқәшәара ҳаман, егьи ҳџьынџьуаагьы, черкес диаспора ахаҭарнакцәа абас шәҩык ирзынаԥшуа ҳтәаз, дҩықәгылан абас еиԥш дцәажәеит убри адепутат, Синжьажьа ижәлоуп. Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵара Иорданиатәи аҳәынҭқарра аганахьалагьы азҵаарақәа ҳаргылоуп ҳәа, абас ала зегьы ишраҳауаз иаартны абри ажәа иҳәеит. Беслан Дбар иара убас иҳәеит, ииасуа ашықәс азы акрызҵазкуа хҭысны ишыҟаз аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аилак аминистрра аҩаӡарахь ашьҭыхра. Ари, хымԥада, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаа рыцхырааразы акыр алшарақәа арҭбаауеит. Азҵаарақәа рықәыргылара, азҵаарақәа рыӡбараҿы иаҳа ус арманшәалоуп. Избанзар, аҳәынҭқарратә комитет аминистрцәа реилазаара алахәылара далаӡамызт. Уи абжьы имаӡам, анапышьҭыхрагьы, мап акра, ааи аҳәара, хымԥада, абарҭ азҵаарақәа рҿы ари иаҵанакуа усуп. Арепатриациа апроблемақәа рцәыргараҿы, иаҳҳәап, ԥсахрақәак алагылатәума, даҽакы, даҽакы, абарҭ дара рӡыргарагьы, рылацәажәарагьы, рнагарагьы иаҳа, хымԥада, ҳус арманшәалоуп. Сынтәатәи ашықәс 17-ҩык Аԥсныҟа игьежьыз ауаа ҳамоуп. Егьи 45-ҩык репатриант истатус заҳҭаз ыҟоуп. Репатриант истатус ҳәа уазҵаауазар, изакәи ҳәа, уи атәылауаҩра зауны, аха абра Аԥсны инымхоз, иаҳҳәап, хәышықәса раԥхьоума, ҩышықәса раԥхьоума, атәылауаҩра иоуит, аха Аԥсны дынхаӡомызт. Астатус зауз урҭ аиҭа Аԥсныҟа иааиз, нхара Аԥсныҟа игьежьыз ҳәа даҽа 45-ҩык. Беслан Дбар убасгьы иҳәеит, аминистрра ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы иҟанаҵо аусқәа шмаҷым, урҭ абызшәа адырҵареи анхарҭа ҩнқәа рзыргылареи рызҵаарақәа реиҿкаара ишаҿу. Ԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа рацәоуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп иааиуа ашықәс азы Пицунда ақалақь аҿы афестиваль аиҿкаара. Уахь ааԥхьара рыҭахоит Аԥсны анҭыҵ иҟоу акультуратә центрқәа рхадацәа зегьы. Наала Қаҩԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиӡом, уахынла 0-5, ҽынла 4-10 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынзы аҟәандара 12 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ минуҭқәак рышьҭахь.